anytime, any day. As far my children is here, I have the right to come here. As far I did not come to make problem with her, as far I did not come to do anything with her, I have right. I dey my children room. Now I have to go better gun. Ere dos ogun ya gbe wa gbon ya shli no sungu. Wa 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 mo no ma ti gbina ni wo e. Emere dos no wa. No me ti gbina no bi e nu gbugbu e. No sungu ma re nu e. Now Eko Bete. Let me talk to you. Ose na we ni do gbe wa. Ya gbe wa ni move. If I ya gbe ni ipa. Ipa wa na re. Now Eko Bete, I wan play audio for you. Ogun ki agbo Eko Bete. Beni winere wa agbo kia na. Eri winere agbo ne demu. Wa mi obo ya wi winere kia. Wa sungu wa gbon. Iba bo ila we gbe. They press you for caravan. Umalaja do ta. When they say make you go bring DNA for J Boy. Go and bring DNA for J Boy. Umaya re DNA re. Now, listen and listen very carefully. Eko Bete, I want to show you something. Uwi me boy, ex-wife me, good and fine. Yes, igbe, but I regretted it. Okay, Alpha, wetin happen be this? Wetin dey play? Easy. Wetin dey play? Easy, play easy. Eh, no easy o. Monica, I don't. Let's go. Eko Bete. When three barbed wire beat you black and blue, ona gbe tebo, ona gbe wo. Why did you come out to seek for justice? Ogun gbe. Okay, right now, my name is Enogie Nene. I am now the biological son of the Nene that gave birth to three barbed wire. Since a three barbed wire ya gbale yogone, am I gbale me yogo? Let me come see how I can do this now. Now, Eko Bete. Na three barbed wire hand I for learn how to beat woman. Wa we gboko. Na three barbed wire hand na I for learn how to beat woman. Because this video was done some years ago. Wey be say you don forget. Eko Bete, you are the definition of Ayoyowa. Let me play that one for you. Eko Bete, let me play the Ayoyowa for you. Uwa ya sungu wagmo. Iva bo la wegbe. Uwa ya gbuwe. You think I'm like Mama Nora that is manipulated by your mumula video? Nu nu deva wa. Call me Enogie Nene. Enogie Nene is my name now. I want to fight for Nene. Justice for Ovie Nene. Now, Enyopa. Okay, mo go here. Wade, wala video na me. Share this video for me. Wa sungu wagmo. Imete mo run awe, we no run awe na. Ogun ya gbu e wagmo. Un dano babe. Gweno wa. Gweno me. Ayoyowa. Ja. Nena yo. Share this video. Okay, Eko Bete anahin. Eko Bete, you are the real definition of Ayoyowa. The Ayoyowa wey my ex-wife call me is as a result because Ote Aladiaunu out of anger. But in your own case, Uyo Biegbene, they don beat you for live video. Who are you to analyze my video? How where to analyze the video when me and my ex-wife take quarrel? Who are you? I cannot go live video, they want to analyze it. You are always want to cover people's shame and disgrace. Oh, go can go eh. Also, na la way video wa me, you know say I still get access to here. May you feel say because they do live video for outside, you feel say me ti lagwana wa sun wagon. Justice for Ovie Nene, ogun ya gbu e. Babo lawe gbe wagon. This beating started from your household. It started from your household. Three papa ya bueno, what did you do next? No ya where you go. Where you were going? I own your own proof dey. Bring proof wey I take piss for house. Tell my ex-wife to give you a proof wey I take piss for house. Wa sun wa gbogbo ya gbo e. J-Boy ni awuma bia, you have not prove it on social media. You want to prove other people's house. No gugba wa gbon ni babosu, babosu koyo woru. The luxury marriage wey me bin wan use my ex-wife do. Three barbed wire don ever use am do am. Show me the one una be want for do una own marriage. Wa lo we marriage be 2003. Ye wa lo ye plank ya we marriage. Where we are going to better. Ogun ogbugbe a. Uzuwo. Iva bo la we gbe a. Awa bera wa bijua. Ogun ogbe nene you are. Enene gba webo. You claim you have all the money in the world. Enene, imagine the way Otori with Terminal 5. Okay, how many times you three barbed wire and the children don ever go for vacation? Wa me be wa ye mama ne me be. Your own shame and disgrace go dey come, you cover am. You no let your shame and disgrace come because you look Mama Nora na. Mama Nora person wey you na fit easily manipulate. Also not to live video wa do mo kagbe. Then ye Nora no see mo well adia. How where me I go wa go go. E ko better. Your own proof dey. We all you wa. Proof dey, they beat you. You dey mad? Back boy, what did you do to three barbed wire? Oh, e ko better. Na wa bera wa bijua. Nusungu. Where they beat you? What did you do to three barbed wire? I want to know. What did you do to him? Did you come outside to analyze the video? Because I go. Thank God now say the thing wey you take dey saga me right now, they don use am do you. So wetin you want to call saga me? Why you saga me ba? Na wa bera wa bijua. Na small small dey talk for person matter wey no concern you. Are you my family? Are you my members of my family? Who give you that right? Other people can analyze it, not you. Not you, you want it. Not you big, no you big, no you come here. Who know you come here? When I go live video, not the live video where you were fast to off that live video. I can also off my own live video that day. But who dey anger? No go arrange three barbed wire. If I omale today now you send that man an errand. Oh yeah, oh yeah, remote go wa. Go look, go check the bins because why? Gbalo your gun. I said it gbalo your go. Ovie san bien. Uromi for that matter. If and Dion. Wetin gbalo ovie san, ovie san your go. Iye ma ye na ne no zuwa. Ni agbalo vie your go. You see that? Look me, look na agbalo vie you go. Wa sungu wa gbon. What a woman brings to the table is what a man will look and say, "This is my wife." What a man will bring to the table is what the woman will look and say, "This is my husband." Nobody will not get problem for this life. But on the other hand, because why? They don still beat you. Agboy na biama agboy, they beat you. They beat you. Hey, go ya the live video yo. They press your breast for caravan. Did you come out to analyze it? And they will move about. Tell me what you want to saga me. Tell me wetin you want to saga me. Me Enogie, wa sungu. Na me get out to the mama you. You no get out to the mama me. The last time I check, they are still asking you for a DNA test. Then I go on my wa sungu. And then you want claim Omorege. Claim out to yourself. Call am make give information. Call am make give information about me. Na wa bera wa bijua wa gboni wa bo la we gbe. You think say you smart, you not smart. Ugbe ugbe ya wa agbo e. Ya agbo a dedicate time wa to dey beat you. Because why? Una be one me I dey depressed. Una be one me be say my enemy, e go your come get the way my matter your be. You dey craze. Awa bera, abita wa bijue. Ogun ogbele, ave call us not here. Minus Ivie, because Ivie really did a good job here. Me and Ivie, despite say we dey quarrel, or we dey do any, oh Baba, chairman, is a chair there. Is a chair there. Is a chair there. Any last speaker. Pa, in real life, ya chu ne ya ri wan ne yo tani. Ma. Pa worry. Ma ora we. Ma oni voice we loud ya. Yo ni gbe ko bete na. Yo ni gbo na no wa na da fo egbe na mi live video. Yo ni mo e. We see. We see. Yes. Yes, because she support me. Because Eko Bete lied on me. Say na so I thought say I want put a part for bottle. When man any evidence in Ladia, ah, wa be three barbed wire. E three barbed wire wa get move their king na no dia. Where we stand, three barbed wire go stand there. Three barbed wire. If you say you get me, I come Germany, come stand with me. Ima gbe ya gbe pa you out. Una yari mu ja tie me bastard. Wa sun go na gbalo your gun no ma gbe. Wetin go ka gwa. Every day on live video. Mo won wa ya do, mo won wa ya de mi kwa. Our kausa na me presenters. No feel ya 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 life. A kausa da. Mugu, you bought a house cash, you cannot defend it till today, till tomorrow. Till today, till tomorrow, you bought this one cash. You might defend it na wabwa when the shame and disgrace you alele. When we like do agunwa, wa sun wa you dey feed on other people's sweat. KO family matter come out with your wife. Una gbayo. Ami ogba gwa yi. Yo, ifana moto na ruwa we. Ifana moto na ruwa we. The caravan. We Somalia. We no yo bo pien when he say. Una gbegwe. Edere ona do atoge Tonto Dike. Ini ba bola we gbe wa gbonu sun wu no gun gbe. You can't even marry somebody like me. Because bobo ya ya gbua. Because where? Omo na ma gbalo. Oluwa le na gbalo. Go I mean to call the vegetable. Give me malt. We order for where you who. Una go go pia. Wa demi. Uwe grace has found me. No glory to the husband. How many times have you ever served three barbed wire in the dining table? So now they eat as a man and a woman. Say as a man and a woman. That hear that go from Komos one one. I talk to people that have families together. At least. Even if not be you born J boy, but we'll be not we'll be the last one. No, J boy no ra wonu yari DNA. At least this is a family saga. I almost was mad then. Yeah, yeah, yeah. 40 J three papa don't know why I'm you one why why. Mele gwani gwa. Wala ni wa zuwa udo. Uzwa. I call better. You craze? You dey mad? You wey dem beat for live video, dem beat you black and blue. You want to judge me? You want to judge me? Those with sins cast the first stone. You want to lost my fan base? You think you can use my ex-wife against me? You can't use my ex-wife against me because children dey inside. Or say yet you were me ropa. Yet you were me down. Yet you were me down. When I get a scooter, you stand, you are the first presenter no dey Agbona as a presenter. Why are they able to kill you? Agbon boy. Because I no fit get una say my mama dey stand for me. Because my mama fit get me. When no ya ta we, iye me yoro bo me. Mo when you wa fia wa. Mo when you wa zaga. Na bo la wa gbe wa gbon ogun gbelu wa. Mo when you wa sun wa. Amu no gbije na me presenter. Wa zaga wa gbon. Edigun e bere onwa ere you wa. Wu ye mo to gbe nene. At least kudos to my mother. Ama gbalo me yogo. Agbale tiri baba yogo abe ama gbale yo. Then me la wa no man manipulate no do that many anyway live video. Because why? Ima ila wa ima lele we ropa. I didn't come here to look for problem. I didn't come here to fight. It's my children. I have that. For your information, gba fi no lo na mo nya. Ogun ya gbe wa gbon wa sun. You wey dem beat for live video, mama ti do gun, mama ti do serious say ni gbo e. You want to serious say o egbo mo rege we na wa bo a. Egbo mo rege o ya nu sun wa gbon. Na bo la egbe. Mugu, yeke, yeke o mo rege. So shall it be, no matter. It has shown today that Osawe say has made you not to know your father because saga. Mugu. You want to pepper me with who? I will not be on me name why you pepper me. Come on, go and tell that. Go and talk. Go and. Ya tell my ya ya me no riso me we are turning ma. Mo na me be the one and only Enogie of Dutchland. We are to me. A prayer we we pray. Go and use it to work on three barbed wire first. The three barbed wire do him. O do him pe agbon. E no na Yesu tin ye o amo yo mwere. When last did you bath that girl? Wa salo wa agbon go kin agbo we. Other people can talk, not you. Why you? When no man often where? When they beat you, did you solicit for yourself? Did you cry out and say, "Oh, Iriado, wa do mu jame o, ya gbe wa o"? Did you do it? Oh, you want to come and play this kind of game? You can't brainwash Osaru Messi to betray me more than the way she has done. She's my ex-wife. Nothing can stop us, we will not separate. But you now brainwashing her, you can't. You know that, you know that tiwe, or my tiwe is not my business. But to beg you, man, you know do amowe. Ogwana no me na we ti la wana. Ogo ya gbe wa gbon. If you say I be woman beater, then three baba ya uko. Three baba can't be three baba ya beater because only okpu ya who what na tell semi widow. Why they call you semi widow? No, you a robber, a married woman. You don't constitute for the atrocities you have done. I have never done it on social media, cyberspace. Na me bad you. Me, I don't prince. Me no use the again. Who are you? Ha, bwa, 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 bwa. Because una use her change to una no tell me she no fit hold herself as a woman. Make it arrange your house. Person will get me like husband, go say no get person. Babo lawe gbe wa gbon gbon. Mention my name one more time. I dare you to play it. Because why? You want everybody to hate me. Because the way the lovers of Enogie take dey, you don't understand that. The love wey people show me, even my Yahweh marriage here, a cow na gbele, you dey shock you say, ah, I thought say if you no get break up with me, no get go down. I cannot go down. Umu we me waso. We get friend me. Whatever. Dem no you me. Udena same way. If Facebook na same way as a presenter. Udena na same way as a presenter. Who are you to talk to me? We fear me. If fear me, I'm a few when we live video. What did you cut and dead? Why me flag boy? Vagbu we get to we so la do avie. No na help me o. Three baba ya na. Unda una la do amwe bo gbiye. Then I for not talk as they talk so. You dey mad? You dey craze? You dey mad na agwa boy? You dey mad? Uzua. Ogo gbua. Wa sun wa gbon. Baba ola we gbe. Wa o wa o wa we nu wa na. No more doria no worry efe ko hia. In social media cyberspace. Ebo hia gbe wa gbon. We nu wa we ne bo senia. Osaloba nu wa tutie. Wa ma ti ya dono da fun wa yi. Oda fun wa ye zuwo zuwo. Oye mita mita. Wa sun wa gbon nu trend for the bad reason. Make you trend for the bad reason ogun gbo e. No be una go pay all those Insta blog. You just not get the code. Also the man I post Insta blog. Let the leader catch yourself. Ya delete any no dey. Mugu. Wa sun wa gbon. Baba ola we gbo ogun ya gbo e. Una dey make me dey popular now. This one dey do me bad. Gbaja ya popular ni. Una this one dey do me bad. You dey mad. Wa saga wa gbon. Ogun ya gbo e. Baba ola we gbe ko betutu. Befas dido. Dido bete. Be bete. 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 Te. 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 I want to win Lipton tea. Wa like we 557 Lipton tea. Ele eko ni ide gbe si. Ohin ayo in Jesus name. Eko we ni ayo in Jesus name. Ere mi dos na gboma mana no wa wa. No mwe nwa ge yo. Onise emere dos nwa ge onisa go yi. Yash no wa. Yes, girlfriend do ge do no ge dosa. Wa iso ina ti agbe mi yo wa. My friend dosa wo wi amu. Wa sun wa ma wo grateful element. No be agbe ye go yes inu zara. Ogo wa de ko bete. Wa wa bu e wa wo gon wa di age. Because pay una no fit straighten if you na make cut say you might tell you ni. Wa sun wa gbon. Idigun ne bere on wa re you wan. Because when me and you be friend na dey there. When we know na dey there. Ma we vie wo se ne wa ma ye gbe eko betutu. Go and look at Lolo today. She's soft, classy. Married woman on a level. E bo de unu e wa re wa ati my people. Okay, my people. Eko ye du wa. No, we live video ko ni kitchen presenter. Kitchen presenter. Wa sun wa gbon. Who are you? How where? When I gbene we live video, I gbene. Me even with the same thing. We ogi mevo ge tera vi you are you here even ya you here now. Gun ya gbe wa gbon. Yes. Ya gu mo. Even no da vio ya me mo. Now if you don't even know say I dey defend her. Who does that? Who are you? When the fancy we mu ye mu ye kete, e don't me mu ye kete. I no dey lack. As I see this, I no dey lack. Now house I never see. Oh boy, my me and wo wa wa gbon ni babo lawe gbe. Oh wa. Amen. I no dey lack. God bless Mama Miami. God bless my strong supporters. God bless them. God bless them. Wa gbele star re no gun gbeko bete kitchen presenter. Wa ju. No via po gagbe wo we la video. Umado ta ma gbon inu we. Nzaga wa gbon kitchen presenter. Wa sun wa gbon. Wa bo la we gbe. Justice for Nene Pikin. Wa ya ke fake account. Wa get saga na aniyan. Awe no gun megun. De you no ra no do fully me. De you no ra no wa tell you against me. Who are you to talk to me on live video? Irido discuss it power. We may have a few wogo because you are surprised with the way God is blessing me. Who know you? I called the day I became a friend with you. A friendship with Gwalokia. We go a friendship again or running Zara. And we pa go na do the laptop, man, laptop gbera. I say we gbe wa gbon. We ye me togbo. We ye me Elizabeth not togbo. No fiawu when you fiawu. Semi we don't know wa no lo dido no no original gbola na go eruwa. Ene pikin nu mu agbon ria. Eyugbe yogo. Eyugbe yogo nu zaga va agbon ni babo lawe gbe. Before you shout justice for Mama Nora, go and shout justice for yourself. Because three barbed wire beat you. Where you beat you black and blue. What did you do for yourself? Mugu, kitchen presenter. Obviously, I'm your presenter. Wa ma make no musiri Nigeria. We say we bone. Uma meti make in Netherlands. Una ya make. Una will make. When ya make nya amo ye fio we. The UK nu yeni. Edede Belfast. Edede Belfast no zuwa. No wa wa gbon ye wait years birthday. Una ya snap it a picture with TikTok. When we want to say social media, pa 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 pa. Nigga, na my people, mo na share, okay, my people, okay, my people, gbera. Okay, my people, gbijwe. You are soon. At least my mama still witness my saga. Say, ah, I'm a raw. No rovi, no rovi, men do me Facebook. You am I am grave. Kitchen presenter no zaga wagmo. Babo lawe gbe. Mwe dollar don no le beans, don no le beans. E kori ori gbelugwa wariana. Igwe kori ori gbelugwa wariana. No get phone and babo lawe gbe wagmo. How where? Ige since then. Ige, ige, ige. Why na hina yi? Me o call, as me and my mama call it quarrel now. Because he can't go right for Frank Omozo own. Me I read the apology go. Ni me I settle with two way. He settle with Ivie. Even if Ivie no accept her, I still prefer Ivie more than you. Because I mean, Ivie do things. We don't smoke well, well together. She know how they be. Any town though. Wa soon, wa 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 wa. Before you justice for Oviomore again, go and justice for yourself. Justice for yourself, Obonoma Negbe. How can you say you are a native doctor? Rain dey beat you. You say you want go stop another person rain. Stop yourself first. Fight for yourself. Fight for yourself. Nuwo wa wagbon. Because you don't understand me. If you get my own to play am. As far as I not tell you something, my person. Play am. No, Prince, in your work, God bless you for standing by me. I saw the video you did. Why I no mu jamen zero who? Where even though we ma, even ex-wife even we ma me. Osaluba no bless you wa wa ma wagmo. Yes, because no man don't ever beat Ivie for live video. Na voice record before say I say Obazelu beat am. No man has ever beat him on live video. Three Bob I don't beat Ekobete for live video. Who are you? Me wey no go squat with person. This I don't know what they do. Ima no man do yagbe mo kan wa hwe. It's better I stay here, but I know if hotel no work, I come back here. You don't woman for house, no me say you dey marry am. As far my children is here, I'm okay. Awe, awe, who are you? Who are you? What can you cut out? Awe, Agbo live video. If you be really truthful presenter, you will fight for yourself first. You will fight for yourself first. Nonsense. Èmi ọmọ ẹlẹ́gà. Èmi ọmọ ẹlẹ́gà. Three Bob I say, if I see John Osagie, I will beat him. Now to as well. John Osagie, Belfast, yeah. Ofiote Bremen go beat you barbed wire. How you go your hurry? Ofiote Bremen agboma mani. Or betiri barbed wire for you your hurry. I'm go John Osagie. Oni awa gbe wa. Awa mo emi, awa mo piakan. Wa sun wa gbon. Wa pado wa we webo. Ogwa no meti prove. Ya vel bloblo. Ya dele bloblo supermarket na vioyo. Wa sun wa gbon wa bo lera wi egbe. Wa bo iwi wa bo lera wi egbe. Era le wi wi wa. Wa you. No you. You dey mad? The depression logo wo wa no do aye di do ya pass it out in Facebook. My do teach him na ya lo di do ene di do gbera. Ane di do gbi ju e wa gbon. Nsungu wa gbon. Awe. You dey mad, you dey craze. If you say e pay me, then e still pay you. Well, I want that way, then e pay you too. Because where I fit go live video. They beat you, abi they not beat you. Need to go ya. Ekpe ni degbe do pogogoro. Wa ga e. Wa no gi no me swag, you go here agbo we. Wa bo la, unwe ye nene no ra ya togbe. Unwe nene no ra ya togbe. Because she's still the mother of my children. We dey, we no dey, she's still the mother of my children. I can't wish her evil. Iwe ni lele we ni efi wi ya, mi ya mi gboto ni. So na we ni lele we. Ayoyo wa one of Belfast. Go fi agbere. Doge nu yungbe. Why yungbe? Then, yeah, this is what Lolo did to you that you can never forgive her for the rest of your life. And Lolo man need apology we. E Lolo gbuwe yagbon. Official ayoyo wa. We are we pisi pisi for us me. We are evidence ni me yayo wa. Dot e na ta with no. That's saga. This is official ayoyo wa. The real official ayoyo wa. Now only you don break that record. Nobody don break am. Now only you don break that record. Nobody don break am. Now see the way they take beat you. Waga video na me wa ma wa gbon. Waga hey. Ah wa bua. Ah wa bua. Ni wo na yi. Oya. Hey. Easy. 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 Monica, I Let's go. Lolo, God will bless you. Lolo, Lolo, te gbegwe. Lolo, Lolo, te yo ya. But mafia never get any data that they be party. What did you do to yourself when they beat you like this? So I'm not supposed to be judged by you. I am not supposed to be judged by you. You dey craze? You dey mad? Wo phone na. Iwu wo phone na agwa bua. They beat you, now they get the oil. What's the difference? What's the difference? Now from this day, now three Baba know wetin they do reach as a man. Am I there going now? From that day, henceforth, he became a way. He became a muggle. He became a non-entity. Okpeana, amu barakana, we go and climb me, give me punky leaf. Awe e. Ma consider what ke wa dey for. Ike ayi wuna. Kodi do kun yuwe. Imagine. Nwa yo na ari ungbe here. But unu wo twa se social media. Bẹ́ẹ̀ ya woni play. When I gbene. Una ya ke vegetable. Before, before. Abio kitchen presenter. Wa we la video ukoni. Ri baba yo age ono mo bisi yire. Amabio. Inene ngunu gbo mu e. Ngunu gbo mu oni. Ngunu gbo mu oni ene no sun wa mo. Ogun gbene ne. Became a non-entity, became a mugu, became a push and start, became a vegetable man, became some onions. Mumu. Monica, I Let's go. What's your manner? What's your manner gbina justice? Why did you fight for justice when Three Babaya was a man? Because now Three Babaya is a girl. And Three Babaya na was a man gbina justice. Na ya hin wo. When ya okpe ya. When ya okpe ya ni babo lawe gbe wa gbon. Because you see say I post Queen Lolo, say Lolo come join my video. He come join my video. Make una see wetin Ekobete dey gbovo me for. Okay? Because I come see wetin Lolo do. Yeah, you know, you know, you know, see, meme, ni meme gbue. Ni meme gbera, ogbijue. Wa sun, wa gba we. See. Baba, you know, muna. Ali fasi lu viome. Adviser lu viome, no adviser lu wa. Baba, protect them for me. Again, when I feel me, Baba, bless me with more wisdom. Baba, ikola no eli when I am obo gbe, obo ha gbe kola ni. Ikometa no do push me. Eri ne tero no man. Ido ata ni aba wi gwa wi saga. Ikometa ni pa de wa fi oyo yo. Kalu ba ni ra wi. Egede le gbe mi wa fi, gbe mi wa wi wa fi ni se. Iwa fi ni wa ri wa. Ente wa. Iwa pa. Wa wu nu sun wu. See the way Lolo clean, you know. Fresh married woman. Agbonfiowa. 98 Gedo, 3800 light. Uvio Dagbodo, anya, eriwe ye. Eriwe ya. No, the jollof rice we party. No, ma mi wa no lele egbe. Ma mi party ni yo. Okay, Agboyosa. Ma mi na mu we dede. Oh, bros Enogie, you are welcome. You are welcome. Oh, well. Callers. Was ma tiri wa do agbogbo. Yes, callers, over to you. What's up, Mogugbe? Izegepa. Hello. Bros. Where say? I greet. Wow, man, you want contribute? You dey live? I dey live video. Okay, I greet you. Domo. Yeah. Domo. Yeah, true, yeah, true, yeah, Baba. Ni wo gbe tèmi mo understand. Ma go private. Nonsense. Wow, Awagbon. Ogun oge agbo e. When I was suspended for 4 days, ute meme, you were happy. Ume mi gwaje bog one ya. Ume mi do guya ni ke gwan no. But where am I be able to talk in my issue? Ajebo wa mi right now ya saga ni. Because in my bed, wo gboko de. When I gbene, why do claim me? Why do claim me? We perfect. I'm Mrs. Perfect. 357,598, 1 million. Nene mi light, no low. No low. No good boy. As they no mind the You know now. As they no zuwa. As they no see other koto, as a money. As they no zuwa, as they no ye mitan. As they no we, if live video koni. Of you, of you, of you, no, no, yo. Hello? Hey, my darling. Good evening. I am Monica Logwa. Mo, my darling. Asun wo. Hey, Monica. Hey, Monica. Hey, Monica, nugba ti gba. Ule wo kan kan ya ba ju e. Awu yen wa. Ule wo kian. O kian ya ba ju e la ju e. Susu we. E me no ke ku e na me nwe. Wa yu nwe ya ta. Awu yen wa. Won gbu e. When they get shame and disgrace, wa bun e, no yo yo wa, yo yo wa. O wa wa bege nu fi an ku va gbon. Ayo wa. No gu gu e va gbon. U wa to ta ga ke do da tu wa te mata ku we am I judge o won ku e nu na judge mata nu judge nu. Eh, no su wu va gbon. We judge gbu we ni. Abe we bi birthday. De de birthday ore. We judge gbu we ni. Yeah, we birthday ni bi ayo bo. Yeah, when be birthday, mo na write am for comment section for me. Where say my darling? Where say we give it? Ohun yẹn wa. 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 I wanna get anybody my way. I need like, like, no, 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 good boy. Ọmọ gẹ. Ọdá fún ìwé múri àánú yá dọ́lẹ̀ yìí, nú kí wọ́n gan, nú yá dọ́lẹ̀ yìí. Ó yá dọ́lẹ̀ yìí. No good boy. Wí sísè wẹ́mi nù gẹ̀gù ẹ̀ pa. Wá yín yà tẹ́. Ọwọ́ yẹn wà. Ẹ wọ̀ rí. Wá fi àwọn. Ó tọ́ sí kèlè lábí ju ẹ tọ́ sókè fi àwọn. Ọwọ́ yẹn wà. Gbàdúrà ọmọ bọ̀ bẹ́ẹ̀. Ó sùn ẹ̀ kí ẹ̀ náà pẹ̀lú kẹ̀kẹ́ náà jẹ́ lọ́wọ́ náà nínú kí n gbẹ́ sọ́nà dànù gbẹ́ sọ́nà. Wá fi àwọn wá gbọ́n. Ogun wọn gbú ẹ. Màá yẹ ẹ fẹ́ náà sọpọ́tì lóko, màá ó gbókè àgbo ẹ lábí ju wa o. Ọwọ́ yẹn wà. Wá ti ìwé ẹ wá mi o. Ọwọ́ yẹn wà. Ayọ̀ yóò wà. Aya yo wa, iye me, we no dey live video. Imagine that you to get me agbon so na dey so. Iye me, iye me. No fun ya wu. Iye no dey mi, iye no dey mi. Una, e ti na fe we live video. Awe. My brother, carry on me, we dey your back. Anyone wey no aware, no I say sass for anybody. You come and tell them, you come out for tell them. Eh, yo pa mi awa mo. Yo pa mi awa mo. Ye wa ni, yo pa mi awa mo. Yo pa ye wa gbe. Bye bye. Later. July 15. July 15. Ogun do gbe we do. We, e birthday we no mi ya we. Do bet. Ka do bet. Ya mo birthday ni ya iwo bo. We, yen ni awe. I know how to play this game with you. Shebi we wise. Ya kama we wise no man gbo we. As na ya su pe akoto. O si e, o we no gba ni. To ave to wa ave si e koto. Wa gbe me yo e. Nonsense. Share this video for me. Hello, investor. Wa ma wa gbon. Wa ma wa gbon. Yan ogwe. Bege, I'm ready to give you document. Wa ma. Ku wa no wa ri ebe me o. Ku wa no wa ri ebe me o. So no ba bless you wa ya. Nonsense. Wa you na? Are you where? You wey dem don beat for live video, mama ti kaka ni gbo e. Why no kaka no ma ve? Pretender. Justice for Nene pikin. Oh yeah. Hello. Hello, investor. Wa ma wa gbon. I greet you. Eko betutu, betutu. So if other people still want talk for this matter, yeah, we have a guayo. Go still come outside. Eko Bete, I get few questions for you. I dey junction, oh, Idomo Ebo for junction. I come swear for you for four junction, but before that, I wan ask you question. Eko Bete, wetin happen for under caravan? Okatoni. Wetin happen for under caravan? Okatoni. Eko Bete mu eko we caravan. Wa mai ho. But only say inya e o kian bie, e o managbon. I dream say she born bouncing baby yam. Eko Bete. Mama caravan. Iwa mina. Ogun ye dream you be bouncing baby. Be bouncing baby. Bouncing baby yam o. And my dream dey come to pass. Okay, that one pass. Number two, you remember when three barbed wire beat you that time? You come outside, you come dey cover up, dey cover up, dey cover up. Na God, na Lolo be cover your shame o. I wish I be you. I for you go beg Lolo, say, "Oh, my darling best friend, forgive me." Because na she be dey cover your shame. As Lolo now come open your nyash say, "No be you get hotel." I wish you know you for beg. Well, no, okay, no, enter. No, because for now, investor, normally we suppose donate money dash Lolo for that piece, piece for us video wey Lolo record. My lady Lolo, message to you. May God bless you. Amen. Lolo, God will bless you. For that video wey you fit carry come outside, Lolo, native doctor. God will bless you. You be next person. Native doctor. You are a next person because this video wey you bring now, na evidence of proof. Native doctor, na, native doctor say he touch his leg. On a cover. Oh, he say, yeah, native doctor say in dey lick Eko Bete leg. Wa sun wu, o sagara ora. O lick e, o sagara wo wu Eko wa, o we no gbin we ni o lick e. We native doctor, he still join the reason why Eko Bete useless o. Because I wish she no give leg to lick, native doctor to lick. All these things for not dey happen to her. Obele oboya lalo we to fear the name na agbe Eko Bete my days here. Exactly. Also now, to fear the name na caravan, omo Eko be caravan. Other caravan, wokpa, wokpa na dey beat enter house. Na only you na carry fridge documents. Say na house you buy for Belfast, Ekwemu where. See the way you just dey red. How many days now you never bath? You dey red. You be like who dey lose blood? When you dey multivitamin, malt and milk. Exactly. Multivitamin, malt and milk. Exactly. Because now I don't dey with na, I dey with live video. I will come back. I will come back. I will come back. Eko Betu. Kuna nyanya la video no gugbu e. Betutu. Ambrose three barbed wire wey be like broom. Wa wa we. Wa ga video na, una share this video for me. Owa dey. Ekobete, if na person get that kind stick meat wey you carry put for house, ọrẹ, wey dey ladia, wey I message to, na your God dey fight for you. Ekobete, wherever God, even devil reject you. Devil give you personal hotspot where you want to dey do your own evil dey go because down. Hey, God in the mighty, your friend, you need. Hey, God in the mega, yega. No, no, no. Ekobete, oh, no, no be God create am. And devil, nyemale, Ekobete, very, you understand? Ekobete was created on our own. Your own was not created. Also, nobody magao. Your own was not created. Ekobete, your puppies wey dey fly around, dey open accounts. Na so they dey rush go Mama Nora comment section. They dey try do damage control, make she for still go near you. Why you and your puppies? What's in wa na wa wa very? Agbo wa fiya. God forbid. God forbid. Una your open eye dey follow person wey dey just feel dey kiss for that caravan wey dey move wa. Now cause dey see mouth say na one saga enogie. Now still see mouth say na one saga am. For this life and next life, na enogie na be wey dey say king of saga. Wa ma wa mo. Wa vie. Eya gbofo veji. Na dey dey pay them say you get lovers. Oh, wa tiyan. You wa me lovers wey love you naturally. Oh, wa tiyan. Abu susu. Hey, Ekobete, where can you ire Canada? Iware ojo shonia. Ihe amwe bogwe. Wa re ore la kwe. Na go see wetin wa Ekobete, me na better. Mwe bogbe. Una go see wetin happen. Okay, may I leave you, investor? You get with me now. Because if yeah, I mean, he call people. We see, we see. Very lovers me. They are still with me intact. I want to leave this live video now. Lady Felicia, I did gbedun one way. I did gbedun one way, Lady Felicia. Ma oni saga we. O wa ni love ye ukin. But emi nu ya gbe. Yo re ko bete. Di you no e ye me. Yes. Ọ̀gàgà e lady ọgwa nọ. E lady ọgwa me. Wa. Lady Felicia, you salute by. Lady Felicia, you salute by me. Imazi yo dada we de. Ya mi kena saga we. Any kurita saga we se. Mbere i comment no do offend. La respect ni ri eme. Udi eme be age. Imanu do yo yanu e. Ya so ajo ya no wa ni ha. We be saga eme. Afiamero. We afiamero. But iye wu ka we o. Iye wu ka we o. Because i yo sa lo ba emi awene. Wa de gbe we do we. I de gbe ri ma ni enu e. Ya do saga we. That means emi ni awu e gwa lo. And I will do it. And I will do it. Imu onwa. Ya neko beteri. Imu onwa. Iru yi no wa. Ya so amu ogun gbe ko better no imu ogun gbe ni. Chai. Ma o madam. Hello. Hello. That's please talk loud. Talk loud. Fazeko bete wa veti ne. Wa muro to. Ishaku na say tax. So una feel say me no fear tax there. Why I no fear tax? Abandi me. Abandi me. Three baba ya when he beat Eko Bete, the mother. Ati Eko Bete no ogu boy. Did you justice for yourself? Not do ben eh. Ori sorry, you know that because I say, I'm not talon. I'm not talon. They can talk from now till Jesus come. I wanna win wa lu against you. You can't use her against me. Ere no ita no here ita. Understand me? So you know, manya Facebook you know. Wo wana tell. I'm Eko Bete. Stay clear from my issue. Ah, wa boa. Mo me right na ya gbu e. We me right nu ya film, nu ya film mi mo wa gbu e here. Oh, where? Who are you? May I play again? I hear you wa. The Ayoyo one of Dutchland. Please, guys, share this video for me. I need like 300 share. Iwe the Ayoyo one of Dutchland. Where we Eyo? The Ayoyo one of Dutchland. Where we Eyo? Nonsense. It's not easy. Check this out, eh? Hey, where they play? Easy. Where they play? Easy, easy. Eh, not easy, oh. Monica, I don't. Let's go. I want to fight in justice in Igbo Agwabua. Eh? Nonsense. Hello. Domo, sir. You did live video. All right. Well, I finish, you know, your boy take go egg from egg. Ah, domo. Che. Oh, I hear it. Yeah, true, ne, ya ti wasa. Hey. Where they play? Easy. Where they play? Easy, easy. Eh, not easy, oh. Monica, I don't. Let's go. So, my people, who is really a woman beater? Three barbed wire. Ekobete was on a live stream with her ex-friend. When Three barbed wire, when he was a man, not now that he's a girl. Don't beat her for live video. Don't be saying they quarrel, they exchange word. Mameti we mi rokpa. We are the women. Why you here we nogi? No gun gbo agbon ni babo lawe gbe. Aze no ma ni gbe. Hello. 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 Oh, yes, say mama, I talk about live video. Okay. You have to, okay, where go dey go? All right. Nobody should call, nobody should insult Lolo. Lolo is not my friend. Adulterous woman is Ekobete. I tell you, see. Did you analyze it? No. Obo come out on this social media way. He touch your lap, he touch your leg. Now, at Exodus 14:14. Okay, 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 okay. Gbalo when you do at Exodus. Oh, why? Shame and disgrace. Oh, why? Why create you? Why create you? Why? Why create you? Why? Mugu, wa sun, wa mo, wa ohu, wa warrior barrier. Yes, if you wire, we will not be friends. But a wire, if you wa, if you yame, then I ya no wa. If you ya, then I ya no wa. My lad, don't do live video. Na agwa bira agwa bijua. Una always have screenshot views. Oba screenshot on na. Waya, waya mu ne wa singu. No, no, na the mad. Mugu. Iyeki Omorigi is what I will call you from today. Because of me and my ex-wife problem, you have succeeded in taking her surname. No, gwe wa gbon sun wo. No, we have webu. Leader that leading na no do ka gbe ne around 4, 5 years ago. Now you the fair beat. Everything for Facebook, where you tell the saga people, dey your doorstep. Because if I hear on why food not dey where you want it. Then maybe Iyeke Omorigi. So this my uncle, the one that lies around you and Yanusungu. We do that. We tell us what is for. We got a Bible. We may say, where to buy glass. Just us 14:14 yaki in normal ways. Amazia ọmọ ni a Exodus 14:14 no. Do ve boyo do ma mo three barbed wire do ve boyo. Na so he do. He come tell me, I wan go tell my godfather. You say, "Epa no know wetin dey do." Epa ma like you, eh? Until the truth in my way. We ya no must want Epa we dey settle no wa we wa. Only wa we free man the right. We pa like you. Epa ma like you wa ropa. But wa settle with wa we no ma. No like any of now. Epa like me. Forget say I dey help am dey do Facebook. Epa like me. Mao, wa ya so, wa ya wa sungu, wa gbogbo na gbuwa. Abo la we gbo. I go know you. You know say no dey reply, no get we. A shame and disgrace, you no do a reply rabi you. Shame and disgrace dey everybody body. The time I be want to forgive my ex-wife, e don pass. I can't forgive her anymore. Let her live with it. Let me live with mine. If what she did is wrong, no problem. We not continue with the life for her. But not you coming out to talk. Awe wa sun wa mo luxury marriage wey I be wan do. Show me the one wey you do for Nigeria when I plaki we marriage your boy. That's not still masi your boy. No zuwa. Egbo ame. Egbo ame. E kabi biscuit yan viori wegeni. E family re ite du polo ya na yagma we loe. Egbe lori kabi biscuit. Yawe saga. Kitchen presenter. Egbe lori kabi biscuit. Who are you? Who are you now? No, why, where? Aneru na dey talky talky. Egbe talky talky wala la megbe. Then talky talky ni ya so bomb. You people can't get me. And then why you West now, you people can't get me. Mogo. Wa sun wa mo wa dey you on. O wa wa mo nu wa na. My people, my people, gbera. They say you sleep with your father. Have you debunked it? Niraga o. Niraga o. Have you debunked it? If you thank you so much. We are not friends, but you did what a friend would do. Thank you for defending me because you know we're getting sega no. Thank you. Me I want to thank you. I could be talking you know why no wa fede waga. Because I want to do marriage before. I don't want to do saga again. No, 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 marriage you know saga na continue. Ya wa gbelu wa nya. Ya wa gbelu wa nya. My woman on Facebook now. But I want to select them now. This is a new Enogie. Not be everybody worth my time, but that's what could better. Ya wa avionwe. Fake lifestyle. When I go live video, ubi aya here we up and live video re. Umado wa analyze rabi you and okay, my people igbo e. I saw me sogodo. I hear you wa. The I hear you wa one of Dutchland. Before you come here, you bring evidence. I even not tell to know with evidence of proof. Nonsense. Wa sun wa mo. Wa bo lera bi you egbe wa mo. Odigun nebe ya gbu e. Back to back. Ladiania. That's why I come call. Record me, record play, I come outside. You know do wetin. Wetin my talkie talkie do. We were egbe wa. My talkie talkie don disgrace me. If I get anything wey I tell you, play am. Talkie talkie disgrace me, man. Hello. Talkie talkie disgrace. Me no I you no da me. Imagine, person wey I call my wife, he saga me. You come go play audio. Who wan listen to your audio again? It's not a new thing. Yeah, I hear you were one of Dutchland. My first wife for Gogoro, na him drive me. My second wife for Kaikai, na him drive me. My fourth wife for Gogoro, na him drive me. My fourth wife for Gogoro, that make she like me. Kaikai, wait for it, how you dey? My first wife for Gogoro, na him drive me. My second wife for Kaikai, na him drive me. My fourth wife for Gogoro, na him drive me. My fourth wife for Gogoro, that make she like me. My first wife for Bogoro damage him life. Wa sun wa gbon, we no you collect bed we na re we. Iyala yo je gbe wa o. Iyala yo. We no you collect bed we na re we. Wa we do agreement no ge gun a. E Jesus Christ ni we we ga ni. A ni e Jesus Christ ni ma ni ke ga. Oye we mi ni Jesus we ga. Na ma meti mo da fun wa gbon mu dia no gun as a man we bu. Nonsense. Wa sun wa. I love you, my people. I want to take my leave now. This is Enogie One of Dutchland, your number one most